Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Salsabila Putri dengan NIM 2102010012. Baiklah, di sini saya akan menjelaskan materi saya yang berjudul Sistem Pencernaan dan Makanan Hewan Laut. Sebelum itu, saya mengucapkan terima kasih kepada Bapak Falmi Andri SPMI MSI selaku dosen pengampu pada mata kuliah ini. Baiklah, langsung saja. Di mana sistem pencernaan berfungsi untuk mencerna makanan, menyerap nutrisi, dan juga mengeluarkan sisa makanan. Di mana sistem ini terdiri dari banyak organ yang bekerja sama untuk mencapai tujuan ini, di mana hewan laut sendiri merupakan organisme yang tinggal di air laut atau perairan yang terhubung dengan lautan. Nah, mereka itu meliputi ikan, mamalia, moluska, krustasea, dan juga adanya penyu laut. Di mana sistem pencernaan sendiri merupakan proses yang berlangsung secara terus-menerus, di mana bermula dari pengambilan makanan dan berakhir dengan pembuangan sisa makanan. Di mana sistem pencernaan pada ikan itu dimulai dari mulut, rongga mulut, faring, osofagus, lambung, polorus, usus, rektum, dan anus. Selanjutnya kita masuk ke sistem pencernaan, di mana untuk sistem pencernaan pada ikan yang sudah dijelaskan pada sebelumnya, yaitu ikan dimulai dari mulut dan rongga mulut, kemudian makanan itu digiling menjadi kecil-kecil oleh gigi dan dibasahi oleh saliva. Selanjutnya, makanan itu disalurkan melalui faring dan esofagus. Lalu pencernaan ini diolah di lambung dan usus halus, di mana usus halus ini mengubah menjadi asam-asam amino, monosakarida, gliserida, dan adanya unsur-unsur dasar lainnya seperti absorpsi air dalam usus besar yang mengakibatkan makanan itu tidak dicerna menjadi setengah padat atau feses. Kemudian feses itu dikeluarkan dari dalam tubuh melalui anus. Selanjutnya kita masuk ke Cephalopoda, di mana sistem pencernaan makanan pada kelas Cephalopoda ini terdiri dari rongga mulut, faring, esofagus, lambung, intestin, rektum, dan usus. Nah, di mana pada kelas Cephalopoda ini terdiri dari kelenjar pencernaan yang terdiri dari kelenjar ludah, pankreas, dan juga hati. Selanjutnya itu adalah krustasea, di mana alat makanannya ini dimulai dari mulut, di mana mulut pada bagian depan hingga ke anus pada bagian belakang, di mana mulut ini terletak pada bagian anterior tubuhnya, sedangkan esofagus, lalu lambung, usus, dan anus itu terletak di bagian posteriusnya, itu di belakang. Nah, untuk urutannya sendiri itu dimulai dari mulut, kerongkongan, lambung, dan usus serta anus. Selanjutnya yaitu adanya moluska, di mana sistem pencernaan moluska ini meliputi mulut, kerongkongan, lambung, usus, dan juga anus. Di mana sistem pencernaan ini memungkinkan moluska untuk mencerna berbagai jenis makanan, baik tumbuhan maupun hewan. Baiklah, selanjutnya yaitu reptil laut, di mana ini dimulai setelah makanan yang dimasukkan ke dalam mulut, kemudian melewati kerongkongan lalu menuju lambung. Setelah dicerna di lambung, maka makanan kemudian akan masuk ke dalam usus, di mana nutrisi diserap ke dalam aliran darah. Usus reptil laut ini biasanya lebih panjang daripada usus mamalia, yaitu untuk membantu mereka dalam penyerapan nutrisi dan juga makanan yang sulit dicerna. Di mana pada reptil laut ini, contohnya seperti penyu, dia memiliki esofagus yang umumnya ditutupi papila runcing dan juga berkeratin. Selanjutnya yaitu cetacea, di mana cetacea ini untuk sistem pencernaannya dimulai dari mulut dan gigi, di mana mereka memangsa makanan mereka satu persatu. Lalu kemudian kerongkongan, di mana kerongkongan paus biru ini bisa memakan 2-3 ton sehari. Selanjutnya ada lambung, di mana setelah makanan tadi itu dikunyah, lalu diarahkan menuju lambung, yaitu menghasilkan asam dan enzim yang digunakan untuk mencerna makanan, dan makanan ini dicerna 2-5 jam bagi paus. Lalu selanjutnya ke usus besar dan halus, di mana
penyerapan nutrisi pada makanan ini dimulai, di mana panjangnya itu bisa sampai 5 sampai 6 kali panjang hewan. Selanjutnya anus, di mana anus sendiri itu merupakan tempat keluarnya sisa makanan. Nah, ini ada beberapa contoh gambar untuk hewan laut seperti ikan, moluska, kepalopoda, dan reptil laut. Nah, ini ada di sini juga ada cetacea dan crustacea. Nah, selanjutnya kita masuk ke makanan hewan laut. Baiklah, kita masuk pertama ke ikan, di mana makanan ikan ini merupakan campuran dari berbagai bahan pangan, bisa seperti nabati maupun hewani, yang mudah dimakan dan dicerna, sekaligus merupakan sumber nutrisi bagi ikan yang dapat menghasilkan energi untuk aktivitas hidup mereka. Nah, selanjutnya kita masuk ke kepalopoda, di mana contohnya seperti cumi-cumi, dia ini memakan ikan dan udang yang berukuran kecil, yaitu mereka menyesuaikan dengan tubuh mereka. Contohnya lain seperti gurita. Gurita juga bisa memakan berbagai jenis hewan laut seperti udang, ikan, cumi-cumi, dan kerang. Begitu juga dengan sotong, yang bisa memakan masanya berupa kepiting, ikan, dan juga ikan kakap. Selanjutnya untuk sistem makanan pada crustacea, di mana crustacea sendiri itu memakan bangkai hewan-hewan kecil, plankton, alga, dan juga ganggang. Selanjutnya yaitu reptil laut, di mana reptil laut seperti penyu laut ini itu bersifat karnivora dan herbivora tergantung pada spesiesnya. Nah, penyu ini itu bisa contohnya makan kayak rumput laut, terus alga. Jadi dia ini makan berbagai macam makanan. Selanjutnya ada moluska, di mana moluska ini merupakan organisme yang mencakup berbagai jenis makanan tergantung pada spesiesnya. Nah, sebagian besar moluska ini adalah hewan filter feeder yang memakan partikel organik pada air seperti plankton. Nah, selanjutnya ada cetacea. Nah, cetacea ini merupakan hewan mamalia laut, di mana contohnya sendiri yaitu ada paus biru yang merupakan predator terbesar yang hidup di bumi. Meskipun makanannya adalah hewan kecil seperti udang-udang, mereka bisa juga memakan seperti ikan. Nah, itu juga tergantung pada spesies ukuran mereka. Baiklah, kesimpulan pada materi ini, di mana makanan yang dikonsumsi oleh hewan laut ini memengaruhi sistem pencernaan mereka yang beragam, di mana pencernaan adalah proses penyederhanaan makanan melalui mekanisme fisik dan kimiawi sehingga mudah diserap dan disebarluaskan ke seluruh tubuh melalui sistem peredaran darah. Nah, sistem pencernaan ini terdiri dari organ yang bertanggung jawab untuk mengambil makanan, prosesnya dan penyediaan bahan kimia. Selain itu, sistem ini juga menangani pengeluaran sisa makanan yang tidak tercernakan dari tubuh. Baiklah, mungkin hanya segitu saja penjelasan dari saya. Jika ada salah, saya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.